Daluyon. Napalabas, iti na minsan pa'y. Kinasarita manen ni Senyor Ismael ti anak na. May papan iti plano na apan ang ipakalay sa iti babae kani Andreo. Iti day tagundaway, saanen ang nakapagkadkad pa'y ni Vanessa. Gapo ta impang ta ti amana, adag iti tao ang nasidagkan kuha na ti agsagrap, iti pungtot na. No agkadkad, iti panagkalaysada kani Andreo. Iti sabali abangir, naburibur manen tirik na ken panunot ni Nana Marcela. Gapo ta na itagtagainap na ni Mateo nga anak na. Kabayatan na, napanmat ni Andreo iti mansyon, ket kinasarita na ni Vanessa. May papan itinalpasen at ulagan ti panagkalaysada. Itagagayen, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Andrew, amo mo't agayam laang ti pangibilbilangakan ka. Ngam saan akayat asawan dayta? Asaan to arumusing ti ayat ko para kan ka? Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Saan ka mo tadaka sa tao? Tapno di kan to masursuro nga ayatan? Ngam panagkunam ka di kat mapasamak to dayta. No kastoy matiwagas ngar aramidam, tapno matagikwanak laang. Vanessa? Di mo't na imnas mo't laang. No matagikwanak to gapo ta inayat ka. Ngam ti matagikwanak nga agpayso ita. Gapulaang iti panang pilit kanyak ni Papa. Ibagbagakan ka daytoy. Saan kat atap no maamiris mo ti amin? No di kat tapno ammom no anyamot ti kaririknak. Sige lang, Vanessa. Agdengdengag ak iti ibagbagam. Agyamanak no kasta. Makapagkalaysata nga agpayso iti mabiit. Gaputan alpasan titulagan nyo iti amak. Matagikwanak. Ti pisikal abagik. Ngam naragsak kanto nga ta. No saan kanto matlagayam amaayat. Gaputa ginundawayam ti amin. Tapno matagikwanak laang. Andrew. Vanessa. Ngam no masursurom ti aguray. Aging gaadumtang ti gundaway a masursuro ka nga ayatan iti si pupuso. Saan ka dingad-addan to ti kinaragsak mo? Iso a panunutom ko maana imbag dagiti imbagakan ka. Kas iti nakunakon. Awanan ti maaramidak, tanalpasan ti saritaan nyo kan ni Papa. Ngamket di, mataginayon tumat asaan arumusing ti ayat iti pusok. Gaputa pinilit daklaan, iti pagayatan nyo, iti amak. Nana Marcela, saan kayo kumaamasahir kasla imposible ti bagbagayaw. Ay, saan kayo matkit di amababalaw iti kasta nga ibagbagayo ita kanyak, Manuel? Ngamsapay lakuma, tasaan nyo a panunutan a mapupukaw ti limbong ti panunot ko. Nay, awan ti kasta ti panunot mi, Nana Marcela. Iti kaano man, saan minto apulos a panunutan ti kasta? Agyamanak no kasta, Barok. Ngam, kasanoon no pudno asibibiyag gayam ni Mateo agayam mo. Anya? Ay, Nana Marcela, di kay kayat nga opayen. Ngamda kayo mismo tinakaimatang itinapasamak iti daydi Mateo. Kasano nga ibagayo itangay si bibiyag? Nalipatam ka din, Barok. Saan tayo anasarakan ti bangkay daydi Mateo? Nana Marcela? Iso apatyak nga da posibilidad na. Adda, Manuel. Saan ka matagtagari, boss? Apay ka di? Pampanunutak dagiti imbaga kanyak ni Vanessa. Kat maamiris ko ahusto dagiti insawang na iti nagsarita kami. Anya ti kayat mo asawan, boss? Iti ka nito amatuloy ti kalay sami. Matagikwak lang ti pisikal abagina. Saan ko amatagikwa ti puso na? Boss? Katya kayata mapasamak ti kasta, Dodoy. Ti kayat ko. Matagikwak ti si bubukal a panagayat ni Vanessa. Boss, saanan nga uso na ita ayat-ayat ita? Sumardeng ka man, Dodoy.
Boss, Tandaan nam da ito eh. Diyak kayat nga aramida marabrabak ti may papan ka ni Vanessa. Ay ayatak ni Vanessa. Kat iti kaano man. Diyak kayat nga dati uray asino amang bastos kan kwa na. Tandaan nam da ita. Kayat mo asawan. Mismon ani Andrew tinangibagakan ka. Asan na nga ituloy tinagsaritaan dakat ni senyor. Uwan, yaya. Ngam apay nga rod amadlaw nga agdandanag kapaylaang. Gaputa saan na payla kinasarita ni Papa. May papan itikas dia desisyon na. Vanessa, balasang ko. Aging gaadi na kinasarita ni Papa. May papan iti desisyon na. Asaan payla matuloy tinagsaritaan da. Sa anak payla nakasigurado. Jak amuno anya ti rumpeng a panunutag. Maipapan ka dagiti mapaspasamak ita, balasang ko. Sapay la kumatatong palon ni Andrew, no anya tinapagsaritaan ni Yaya. Kat makasigurado aklaan, iti kanito akasaritanan ni Papa. Anyan. Impagarup ko ang makalipat akon ang mamimpinsan itinapasamak kin ni Mateo. Ngam adtoyak ita. Mingmingmingak tiladawan na. Kalaat adimtang ti pasamak iti biyag ko. Ajak pulos ni namnama. Kasla kalaat ang nagungar ni namnamak. Asibibiyag pa ni Mateo. Ikarignanan, aramidag ti amin para kada kayo kinitatang. Para kada kiti kakalugaran tayo. Ken para iti mismo alugar tayo. Diyak to itulog nga at itagas sa mapasamag nito ay. Nang runa kada tayo alumugar. Anyan. Kas lamang magag ko dagiti sasawan na idi. May panggap kada kami. Kas tamutan kadagiti kalukaran mi. Talagang awan tinapatag itikan ko na. No saan ati pagsayaatan ti amin. Narigat sa apat yan dayta, Manuel. Talaga, Loreta. Saan mi akayat akontrahan ni Nana Marcela? Nang runagat nadlaw mi akas lakilata nagsubli ti sigo da pa nagladingit na. Idi nabiit pa iti saan anasayat na pagteng ni Mateo. Anyan? Kalpasan tinabayag a panawan, kalpasan daydi a pagteng. Kalaat laangan na nagbaliw ti jar ni Nana Marcela. Isungarod na pagnunumuan mi, nga andi ngayon mi ni Nana Marcela. Saan arumbang atiwan tinalaos aladingit na, tilimbong ti panunot na. Manuel? Nakakasimot ni Nana Marcela, no kastakit din ti mapasama. Di kay agdanag, Manuel. Tumulong ang mga dingay kanina na Marcela. Saan tayo nga itulok nga dadakas ang mapasamak kankwana? boss. Sapay lang kumatasan nakakagura. Ulitak-takid daw iti pamakawan iti naibagak kada kayo. May papan kini Vanessa. Lipatan mo day, Jay Dodoy. Jakon kaya pagsaritaan pa eh. Agyaman akno kasta, boss. Sana na maulit pa eh. Pampanunutam ka di pa lang dyan na pagsaritaan nyo kini Vanessa? Uwan Dodoy. Takas itinakon-akon. Jak kayat ang makikalay sa lang kanyak ni Vanessa. Gapo iti pagayatan ti amana. Ti kayat ko. Kat day tay makikalay sa kanyak. Gapo ta ay ayatin nakmat. Anyang harot ti plano mita. Nang runa, katadan nagsaritaan nyo kini Senyor Ismael. Jakon patuloyan tinapagsaritaan mi kani Senyor Ismael. Anya? Ang boss, namin ano akinid daw mo kini Senyor Ismael day taabanag. Itatanatinungan ti amin. Di mon patuloyan? Kasi tinakon Dodoy. Jak kayat amatagikwak ni Vanessa gapulaeng iti panang pilit kan kwa na ti amana. Ti kayat ko. Makikalay sa kanyak gaputay ayaten nakmet. Awan mo't kiti ti pagdanagak.
Gaputa awanan day di Mateo, amadlaw ko apagduyusan tirik na ni Vanessa. Iso akasaritak to ni Senyor Ismael. Ket ibagak ken kuana. Asaan mi pailang apatuluyan ti anyaman anapagnumwan mi. Di nakmat siguro mababalaw. Saan ka di, Loretta? Nana Marcela? May saak nga ina, balasang ko. Diyak kaya't timapukawan itinamnama. Nang runa no maipapanan kin ni Mateo nga anak ko. Maawatan kayo, Nana. Apay kit dinasahan. Ngam ti may balakad ko, saan kayo kumaamang namnama unay? Taamangan no nakarkaron tukit din asaam ti mapasaran nyo, no bilang bidot gayam ti atap yung. Ay, Pudno nga ado dagiti dawel ti biyag adumteng iti tunggal tao. Kunada ngamin at ikano biyag ti tao kat mayarig iti tao. Nalinak no awan ti parikot, tanaan nayas laeng ti adda pa nagbiag. Ngam na dawel no napigsa dagiti daluyon. Ati isimbolo na kat dagiti agkakanat a parikot adumteng iti biyag tayo. maawatan ka, Loretta. Kat agyamanak balasang ko. Gaputa uray kaskasano. Maawatam ti marikrik na kita. Kas maisa nga ina. Anya di ko nang Vanessa. Kayat ko ti makaaliwaksay, Yaya. Kayat ko ti rumor di ti mansyon. Ay, kasanungatan aya. Sigurado nga agkadkad ni papam no agpakada ka. Taamkan na nga amangan no aglibas ka manan. Iyaya. Ngam di ka agdanaga. Padasat nga ipamuspusan ti amin. Tapno. Ada nagsardeng alugan iti batok ti mansyon. Mabiit lang tayo nakitaan no asino ti dimtang. Agyamanak ta si Mangpot ka, Andrew. Agyamanak unay. Apay, Vanessa? Kayat ko ti makaliwaksay. Ngampatsak adinak palubusan ni Papa Rumwar. Anya ti kayat mong aramidag. Ken anya ti maitulong ko. Mabalin ka di ngay pakadanak ka ni Papa. Awisan na ka Rumwar. Tapno makaliwaksayak mat. Amom ka di. No anya ti makagapuno apay nga imayak, Vanessa. Andrew, Imayak. Tapno kasaritak ni Senyor. Asaan mi napatuloyan tinapagsaritaan mi. Andrew, Diyak kaya tamatagi ko kagapulang iti asi. Tapos tuti ko nam. Iso kasaritak ni Senyor may papan iti amin. agyamanak, Andrew. Vanessa, inarakop nak. Agyamanak unay kan ka. Kunak tumat ngamin. Maawatam ti amin. Anya na nagmayat ti may matmata nga kalangayo adwa? Andrew? Vanessa? Papa, Da kayo gayam, Senyor. Makaparagsak kayo abuy-buyain. Nasaya at matag kinaawatan kayon. Senyor, kayat ni Vanessa ti agaliwaksay. Mabalin ka di palubusan? Apay kit dinasaan. Sige, total, adda ka matakadwana, Andrew. Saan, Senyor? Agmay-may sa ni Vanessa nga agaliwaksay. Andrew, Anya? Ang mamangano... Senyor, Oh, dakkel ti panagtalag ko ni Vanessa. Palubusan nyo kuma makaliwaksay nga agmay-may sa. Gaputa kayat kayo mat makasarita iti nalapat. mala. Nuday tati kayat mo, Andrew. Sikati makam mo. Abay ta, Vanessa. Nangag mo mat siguro ti imbaga ti amam. agyamanak, Andrew. Agyamanak unay. Agmauyong ka ka din, Andrew. Di mo kaya tapatuluyan tinapagtulagan ta pa nagkalaysayo kini Vanessa? Nalawag tinangag yung nga imbagak, Senyor Ismael. Maag ka, Andrew. Nabayagan akid daw mo kanyak, ngay kalaysam ti anak ko. Itata na paanugot kon, kaya't mo ngay babawi ti saritaan? Gaputa husto amin dagiti na ibaga kanyak ni Vanessa. Ha?
Anya nga imbaga na. Anya ti kayat mo asawan. No patuluyon tayo titulagan. Pudno ang matagikwak ni Vanessa. Masawak. Ngam sigurado adi nakmetla ay ayatan. Anya? Iso na panunot ko nga agurayak langan. Tanaim-im nas tumet lang ti amin. No ikalaysak ni Vanessa. Gaputay ayatan nak. Saan aga po? Tapinilit mo na. Dito'y alugar ti Imbagada Manuel. Anak a disgrasyaan idi ni Mateo. Idi kapigpigsaan ti dimtang abagyo. Na disgrasya bayat ti panang tultulong na kadagiti kalugaran na. Amin dagiti kalugaran day di Mateo ang nakasaritak. Banwar ti pangibilbilangan da kankwana. Sigun kadakwada. Imbuis day di Mateo ti biyag na. Tapno matulungan na laang ida. Kabayatan ti kangitingitan ti dilubyo asim mangbay iti lugar mi. Makapaladingit a panunutan. Saan kami manlaan na addaan iti gundaway a nagsarita iti day di Mateo. Di kami manlanaikan iti gundaway anang yabkas iti anyaman nga anak akan mi. Kalaat-latan ang napasamak na idi apagtang. Nga isunti na magbaliw iti sitwasyon ti tunggal maysa. Kan na magbaliw iti kasasaad da ito'y alugar. Makapaladingit a panunutan. Ngamam mo kasaanan a maisubli ti napalabas. Saanan a pulos. Anya ti pangpanggapan ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti ituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon. Daluyon. Napalabas, kalpasan anatinong ti saritaan da Andreo ken Senyor Ismael maipapan iti kalaysa da Andreo ken Vanessa. Naikanmat iti gundaway anagsarita dagiti dua. Ket dita, inyebkas ni Vanessa ti riknana. Banag anaawatan met ni Andreo. Iso ngayong kedeng na asaanen a matuloy ti anyaman anapagsaritaan da ken ni Senyor Ismael. Iti sabali abangir, naamuan ni Loreta ti maipapan iti mapaspasama ken ni Nana Marcela. Iso kinasarsarita na tinaud-udi ket inlawlawag na nga amangan no nakarkaron ton a masakitan ti baket. Numang namnama unay, kabayatan na, napanmet ni Vanessa iti lugar a nakaisagmakan ni Mateo. Ita gagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Amin dagiti kalugaran day di Mateo ang nakasaritak. Banwar ti pangibilbilangan da kankwana. Sigun kadakwada. Imbuis day di Mateo ti biag na. Tapno matulungan na laang ida. Kabayatan ti kangitingitan ti dilubyo asim mangbay iti lugar mi. Makapaladingit a panunutan. Saan kami manlaan na addaan iti gundaway a nagsarita iti day di Mateo. Di kami manlanaykan iti gundaway anang yabkas iti anyaman nga anak akan mi. Kalaat-latan a napasamak day di apagteng. Nga isunti na magbaliw iti sitwasyon ti tunggal maysa. Kan na magbaliw iti kasasaad day ti alugar. Makapaladingit a panunutan. Ngam amo kasaanan a maisubli ti napalabas. Saanan a pulos. Nagkas ang tinapasamak. Gapot. Vanessa, Ha? Nana Marcela? Pasensya kayo, Nana. Sige, patuloy. apaya pumanaw kan balasang ko. Nana. Vanessa, balasang ko. Pasensya ang naklakuman iti kalabas. Aklonak ang nagpailuyusak iti sakit tinakam ko. Nagbalinak abulsak. Gapu iti nasaam anay matangak ang apagtanday di Mateo. Pakawanan na ko, ma. Nana, saan kayo agkidaw iti pamakawan? Awan ti basulyo. Maawatak tirik nayo.
Kan maawatak mat no apay akas jay ti trato yu kanya kiti kan labes. Saan arumbang nga inraman ka, balasang ko? Ngamin, awan matibasol mo. Nang runa kat sikap ay timaysa kadagiti mang tultulong kada kami. Maragsakan gaputa sanda kun akagura, Nana Marcela. Ulit at dagkid daw iti pasensya, balasang ko. Katagyaman tamaawatan na. Nalawag mat siguron kada kayo ti imbagak, Senyor Ismael. Andrew, Mawatan dak mat siguro. No apay akalata nagbaliw ti pangaddang ko. Mala. Adagan ka daytan, Andrew. Ramak dayta desisyon mo. Ngem kayat kukumamet alawagan kan ka ti amin. Anya ti kayat mo asawan, Senyor. Maudi kumametan day jaya panang dagulit mo kanyak. May papan ite panggap mo apan ang ikalay sa akin ni Vanessa. Anya? Naminano akinid daw mo kanyak, akayat mo nga ikalay sa ti anak ko. Binutbutang nagpay nga i-pull out mo ti amin a kwartam kadagiti negosyo ta, no saan ka apatgan. Saita, anatulagan ti amin, kalaat ang nagbabawi ka. Senyor, Kayat ko analawag mat ita ti amin, Andreo. Kayat ko ang maudin dayjay apan ang ipilit mo ngay kalaysam ti anak ko. Kat di mon pang butbutang kanyak nga alam ti amin na kwartam kadagiti negosyo ta. Deal? deal. Umanugutak, Senyor Ismael. Kaya Diyosawan, posible asi bibiyag ni Mateo, Nana Marcela. Kasta ti kayat ko apat yun, balasang ko. Ngam husto mo ti ibagbagad amindo kanyak. Narigat ti mang namnama. Taamangan no nasaksakit to nga aklunan, no saan gayam apod no tinamnama. Ngam awan ti dakas na, no bilang kasta ti patyen nyo, Nana Marcela. Anya ti kayat mo asawan, balasang ko. Nana, saan anasarakan ti bangkay ni Mateo? Anya ti amu tayo? Amangan no nalasat na mutkit di tinapagteng na iti daydi akan ito. Vanessa, Imayak di ti alugar ang nakadisgrasyaan ni Mateo. Taadadag iti banag asaan analawlawagan idi saan pay ang nadisgrasya. Ngam itatadaak ditoy. Dimten kayo, katkasta ti bagbagayo kanyak. Saan ko siguro abasol, no bilang tanagbiag tinamnamak ita. Gapo iti panagsarita yo, Nana Marcela. Saan ko siguro apakababalawan dayta? Saan ang makaid na ni Senyor Ismael Barok? Madlaw atensyonado. Madlaw ko madayta, yayak laring. Sigurado ang madanagan may papan ka ni Vanessa. Agtala ka ni Vanessa. Mamatiak atong palan nating karin nga agawid metlang ditoy. Kalpasan ang makaaliwaksay. Ha? Iti ka nito dadaulan ni Vanessa ti panagtalag ko kankwana. Ikarik. Adda sana nasaya at amapasamak. Anya? Ama, Andrew Barok. Nakabutbutang dayta nga ibagbagam. Nangagyutin bagak yayak laring. Iti ka nito dadaulan ni Vanessa ti sauna kanya. Talaga nga adda ti sana nasaya at amapasamak. Sa dino tinagapan nyo, Nana Marcela. Itay pesap sa pulon na kayo ni Tata Mindaw. naggapuak ijay lugar ang nakadisgrasyaan idi ni Mateo, Manuel. Ah? Katamom no asino tinadanon ko ijay? Asino, Nana? Ni Vanessa. Iso tinadanon ko ijay. Gapo talaglagi namat ni Mateo nga anak ko. Anya? Nana Marcela, pangasiyo ko ma. Saan kayo basta mang namnama kunakmat?
Amangan no nakarkaron ton asaem ti mapasaran nyo. No kas pangari. Manuel, agpada kami kin ni Vanessa amang namnama. A posible asibibiyag ni Mateo. Anya? Nana Marcela, tinasayaat, umay kayo. Takuyugon kayo, naging kedyo balayaw. Kumusta ti panagaliwasay mo, Vanessa? Marik na ka medyo nabang aranak, Andrew. Agyaman manan kan ka. Pasensya ka no nabayagan ka anang uray kanyak diti mansyon. Awan na nyaman na, Vanessa. Tinapateg. Napanagnagak iti amam asan apod no ti atap na nga aglibas ka manan. Agyaman manan, Andrew. Tangay nakasangpot kan? Agpakadak maten. Adapay ngamin dagiti nasken nga si kaswag. Sige, aganad ka. Katno bilang takayat mo nga dakasarsaritam, maipapan iti uray anya abanag. Di kag pangadwa amang ibaga kanyak. Si dadaanak amang kuyog ken ka. Agyamanaken ka, Manuel. Nakakitaam ka ni Marcela, aya. Nasabat ko. Itay mapanak ko maiji daya, tata. Kunana, naggapo ka no iji nakagaburan idi ni Mateo. Kastagayam. Amom, iti kalabas. Kumarkaro ti panangipeteng na a posible asibibiyag day di Mateo. Wan nga ron tatamin daw. Kat mamati ak anakarkaro pa itan. Gaputa duwadan ka ni Vanessa amang namnama si bibiyag ni Mateo. Ha? Kasta tinasao kanyak ni Nana Marcela itay, tatamin daw. Aywan, ayan nan ngay ni Nana Marcela. Ay, adda di ta sa halas mi barok. Madlaw na bambanog. Tana iridip na pa yan iti sofa. Jak mo, noan niya tinaramid mo. Tanalukoy mo ni Andrew, Vanessa. Simple lang tinapasamak, Papa. Naamiris ni Andrew, ahusto dagiti imbagak kenkwana. Anya ti kayat mo asawan? Ilawlawag mo. Naamiris na asaan to anabaligi ti estado mi. Numatagikwanak gapulaang iti panang pilit yu kanyak. Aniya. Adula amin nga mom. Ngam da ito'y titandaan ng Vanessa. Saan ka ngagsigsigurado? Nalabita na alilaw mo ita ni Andreo. Ngam iti sumaruno. Saanan. Ngamin. Siguraduak anuan niya ti pagayatak. Iso ti matungpal. Pangaasim anak ko, saan ka pumanaw? Agtalinaad kan dito'y pangaasim. Ladingitag, nanang. Naska na pumanawak. Saan, Mateo? Saan anak ko? Kasyan na. Panawan kan, nanang. Naska nyo matayuan. Mateo, anak Panawan ko! Mateo! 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 Marcela! Agrain ka! Marcela! Ayan ni Mateo. Ay, aday ta ka manan. Imbagak mat ngaminan kan ka. Sarde nga mo na pampanunutan day di Mateo. Ang mga ano niya ti mapasamak kan ka. Mindo, masansanan ang maitagtagainop ko ti anak ta. Amang ano ti kayat asawan da ita, kat talaga asibibiyag. Amo, Marcela. Umbang kumamaragsa kanak iti kasta nga ibagbagam. Isunalaang taamok nga imposible. Iswasahan na kamaragsakan. Kat pag-aasim ko ma. Sarde nga munday ta. Tamang ano niyan tukit di ti mapasamak kan ka. Jak amo, numakunak ang nagbaliw anaming pinsan ni Andrew ano saan. Balasang ko. Iyaya,
Marik na nga dalat na batbati akin na imbag iti kaunggan ni Andrew. Nga oray no kasjay ti ugali na. Kat dayta tinangalaak iti kirad ko ang nangalukoy kankwana. Kadag iti kayat ko ang mapasamak. Iso na laeng. Tanadlaw ko ma tinakabutbuteng adyar na itay. Iti pananguray mikan ka. Ha? Aanya ti kayat yo asawan? Yayak laring. Nakitak tinaidumdum apungtot iti langana. Nga oray kalmadong agsasao itay. Iso apa nga asim, Vanessa. Aganad ka kuma akan ayon. Madanagan na kabsat solidad. Amangan no niya ti pagbanagan ni Marcela. Gapo iti kasjaya mapaspasamak ken kuana. Ay, no adala ko mamaaramidak kabsat mindo. No adala ko ma. Ngamawan mo ti mabalin ko. Kabsat. Umdasan kanyak ti aramidin niyo apanangan andingay ka ni Marcela. Para kanyak, dakkelan day tabanag. Ay, kabsat. Jak kayat ang mataginayon ti kasjay adjar na. Tamangan no dumteng tukit di ti gundaway. Ama pukaw ti limbong ti panunot na. Kunaklakit din no kumprontaran nak itay ti amam. Ngam, dinakmat inkas kaso, Vanessa. Baybay amlaang ni Papa. Ay, wan gayam. Agyaman ak ta sinarungkaran nak dito mansyon. Ay, siyak ti pasensya ta medyo nabayag ajak imay. Maamakak ngamin ka ni senyor. Maawatan ka. Aywan, nagsarak kami kanina na Marcela. Anya? Sa dino tinagkitaan nyo? Kaano? Naikanak iti gundaway ang nagaliwaksay. Napanak iji lugar ang nakadisgrasyaan ni Mateo. Nagrana kami ijay kanina na Marcela. Kat nakapagsarita kami iti nalapat. Vanessa, nadlaw mo ka diti sa bali adjar itan ni Nana Marcela? Loretta, aklunakan ka. Agpada kami amang namnama asibibiyag ni Mateo. Anya? Amom ka din anya ti bagbagam? Kasano kuma ang mapasamak ti kasta? Natayan day di Mateo. Ngam saan ang nakita ti bangkay na? Saan ka di? Vanessa? Kat day ta tinatda pagsamsam makadan mi kanina na Marcela. Uray no basitla ang tinamnama asibibiyag. Pagsamakadan min day ta. Talaga ka di mo kaya ti maturog, Marcela. Sa anak pa'y ang makaturog, Mindo. Umuna kalata no makaturturog kan. Dituyak pa'y laeng salas. Ay, sige nga ron. Tanay, makaturturog akon. Nabanugak ngamin iti nagmalam. Sige laeng, sumarunuak tulatan dita silid ta. Dituyak pa'y laeng tapno makapagpampanunutak ang naimbag. Malangarod. Naimbag arabi, Marcela. Naimbag arabi imat, Mindo. Ay, oray anya ti aramidak. Saan apulos ang mapunas iti panunot ko? Ti posibilidad asibibiyag pa ilaang ni Mateo. Amok ti bagbaga dagiti dadduma. Nga amangan no mapukpukawan ti limbong ti panunot ko. Ngam saan? Talaga. Ha? Adag tuk-tuk-tuk. Asino ti sanga ilimi iti kastoy nga oras ti rabi? Asino ti sumangbay iti pagtangan da bakit Marcela? Gagayem, di uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!